Hujan deras disertai angin kencang yang melanda Jakarta dan sekitarnya malam tadi membuat sejumlah pohon tumbang. Salah satunya pohon angsana di Jalan Raya Balap Sepeda Pulau Gadung, Jakarta Timur. Pohon angsana setinggi 10 meter tumbang akibat hujan deras dan angin kencang yang melanda Pulau Gadung malam tadi. Sejumlah petugas dari Sudin Damkar Sektor Pulau Gadung, Jakarta Timur dibantu petugas PPSU berusaha mengevakuasi pohon tumbang tersebut. Tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini, namun ruas jalan balap sepeda terpaksa ditutup sementara selama proses evakuasi berlangsung. Tidak hanya di Pulau Gadung, pohon besar di Jalan Pegangsaan 2 Menteng, Jakarta Pusat juga tumbang dan menimpa sejumlah warung tenda. Meski tidak ada korban jiwa, namun tumbangnya pohon membuat lapak para pedagang UMKM porak-poranda. Pohon berdiameter sekitar 60 cm dan tinggi 10 meter ini tumbang saat hujan deras disertai angin kencang petang hingga Kamis malam. Diduga usia pohon yang sudah tua membuat akar tidak mampu lagi menahan bobot batang dan dahan sehingga tumbang ketika tertiup angin kencang. Beruntung saat kejadian, kawasan jajanan UMKM ini tengah dalam tahap renovasi sehingga tidak menimbulkan korban jiwa maupun luka.